Pangeran Jeddah tahu bahwa di pelosok Aceh ada masyarakat yang menganut aliran sesat atau bahkan belum masuk Islam sama sekali. Berdosakah kita yang tidak melakukan dakwah ke sana? من رأى منكم منكرا laju, فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وهو أضعف الإيمان. Ureuëng mengikuti aliran sesat, saat jih ka jiteupeue yoh gohlom nyan teuh aliran nyang beunar. Beumeunan, bék phon kon. Meunan ilée saboh. Lagée surah tabeuet that nyoe, keudeh-keudeh meunoe, keudeh-keudeh meudeh. Gobnyan ka geuteupeue awai aliran nyang beunar, dudoe geuikuti nyang salah. Nyan keumungkaran. Keuwajiban di ateueh ureuëng nyang na iéleumé bithée untuk tarek gobnyan keumbali keupada cara nyang beunar, hana lé hak ureuëng nyang na iéleumé. Biyadih, keumbali keupada peumeurintah. Meunyoe peumeurintah hana cit beutindak, lheueh geupeugah lé ureuëng nyang na iéleumé nyan sesat, di tanyoe awam, lam até mantong bék seunang lagée ureuëng nyan anut ataupun praktek. Selesai masalah. Jadi hana garu meunyoe ureuëng ka jitupat posisi droe maséng-maséng.